Bekkunore namaskar, MPN-ottun. Tumi sei pariba, guys, guru sora ecchonge. Ei ama gurun. Gach hadonne. Hi guribo? Belok. Adamot ele iyani guri pai. Guru sore pai, saul sore pai, huro sore pai. Hono issue noi mane. Iyani sorele mane peace of mind, mane gom lagede ai ekka mane. Bidirettun mane ekkan happiness ejede. Mane vlog banade banade tomare mui debar sang sunset-to. Ei sunset-to. Puro dol. Dol guri mane sunset or. Mane idu mane pollution nei do. Pollution nei te mane duro durot mane dege. Iye hi oi? Ittun mane bareni ille nei durottun de. Hanjei bore hanjei bore de de light ekkore sokkun harap oye dok sekke light mane. Hi guribo guys, ekkan mane interesting hoda tomare share gorong. Ei mo piccheni sei pariba. Jagan, homba jaga. Ei jagan hono enikke noi lo, guys. Ei jagan olode elode amar. Amar mane Satmel mileunor elode. Ukkunu mane bangi nejade, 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 bek bangi neje porelo. Hi hobo? Ek somoyot ba mane nanginede amar bile 12 hani bui elode. Bana amar jidu dayer hoda bad de mane. 12 hani aro mane aro goro area bo, bagan, phol phul gaj mane bek elode ai. Mane ei siyani bekkani ukkunu pani bidire aide, ei se pariba iyan ama jaga. Ei, iyan bekkan ama jaga. Iyani, bek pani bidire. Ba nangine do ui jong bile elo amar jaga. Mane, MPN durot elode ai. MPN an do indi. Belok uin MPN an. Hi guribo? Dugo hoda mane share gora nai. Baje nejade, baje nejade, kunu amar bana pachani sikke bile agede mane. Bui. Aro siyaniyo mane bejat thebar possibility nei, karon tumi hobor po ei pagala nodiyan jindi jai sindi mane goda do guri nejadi. Manuj thebar buro like guri no de ar. Jikke mane recently flood ecche. Se flood-ottun mane bahut bangi nejiye. Amar do hissu mane bai no nejai. Hintu ama hanye bore manuchunor bangi nejiye. Puro odono song mane lungei se flood-tan, iye mane paniyan ai tara gorot. Hi hobo? Ei paniyanore hono hijik hari nei, aro goda bani nei, tobar aja nei. Mane toyo no arede. Jindi jai sindi dare dongso guri nejai. Tomare aro degang. Ei, ikke dol jagan mane. Ei jagan judi thedo, guys, mane hissu problem no thelun di ai. Manuchun puro wealthy olakkun, dhon sompoti bola. Tara life-ot hono hissu problem no elun. Hette bile no elun, ajkal mane problem ejede tengatte. Mane tarar bek tenga thelun di ai. Jokke mane tenga thai, se manuchor hono problem no eje. Karon tenga hi mane Dettol sabono dokke 99, jikke mane Dettol sabono 99 germs mane ses guri pare. E thik mane tenga loi hi 99 mane percent problem ani mane resolve guri pare. Mono duk, mono duk, belok, iyo hobo, iye pijedi. Ikke dol jagan, bekkani pani bidire. Oi mo pijedi se pare paniyan. Bek, mane iyani Chakma jaga, settlement jaga. Okkur judi ei jagani judi thedo, guys, puro borondiya damolun. Mane tade bahut gom lailun. Aro iyanit mane sebare picchendi manuj bahut adi lakkun. Judi ei jagano judi bekkun judi mane Changma odak, hi gom lailun mane. Hoda judi dora docche guri mane sola jedo ai. Oi, picchendi jebare ba ekkan adam. Ei, mo picchendi. Siyan olode Shillong Pagar. Seni jo limited manuj agonne. Bes tele atto so sat giri agonde. Gunile pai. Ek somoyo seni jo mane bahut manuj odak. Mane tebar hono possibility nei. Ete bile possibility nei. Ekkan manuj tele mane jaga lage. Dukam guribar jaga lage. Te je jagani bekkani mane bajinei jeye dokke. Te tebak hudu. Te siyan future babinei tara ukko dosora jagat porongonnoi. Porongonnoi jokke mane iye tara porongonde Diban, hoikko Dharmapur jiyon, bohut mane dosora dosora jagat jiyon. Piccheni tomare sunset deri parong, ei monot, mon bacche rulungi mane sunset to eji. Puro dol mane. Ei, indi empena nai de ai. Boro boat hanye boro lungi paniyan. Iyo obo ai, dugo alo hoda hole mane hono topic-ko poribar aja nei. Changmaun jebak hudu. So, ei piccheni, piccheni homba homba jar mane. Esinke jar mane belo aju bile rededi, perai rededin, reddo no hom mane puro bohut mehnot gocchonde ai. Tumi mane babi so. Amar elode 12 hani bui. 12 hani ono easy noi. Inikke tarom bui mane, tarom gaj bagan bui banana. Ebosong mane seniju dege mane, hi dege mane, alsuade mane, udonne mane, bor bor gajo gutti. Se guttiun hona happi? Se guttiun ole happonne ama bebeloi aro aju. Hette bile happon tara, siyan ekka reason age. Tara sanne ole tara pobo aro tara nadin, upcoming generation mane suge hadok nadin or podin. He guribo manujo jinghani, mane hakkene mane sej oi. Mane bohut mane dugor hoda tomalo share gorongotte, mui do mane mo bebere aro dadare mui no degong. Mui jekke mane ei songsarot mane jonom oyong. Jo ei piccheni se bare bare ai. Ei ye piccheni je bare ba, mane iye, hi oi? Picchendi iye bo dego, Silchar bo. Ei, mui agonge ama buyo uju uju. Exact buyo uju uju. Ei, tumi se pariba. Ei piccheni ama buyan. Ei uju uju ama buyan aide. Idu mane mui jonom onge ai. Belok. Mane jekke jonom oyong sekke mui mo dadareyo no deyong, aro bebereyo no deyong. Ar mane ma olendi dadareyo no deyong, bebereyo no deyong. Tara already mane e songsarottun jeyondoi. Mui sekke jonom onge ai. Hi guribo mane jingani. Mane iyani do ekka mane lak lage. Atti boronga lak pade. Mui mane unlucky mane feel goronge ai. Ette bile mui mane mo dadare no deyong, bebere no deyong. Mane parents, mane grandparents ikko no deyonge ai. Guys, hiyo hobo hai. Ei, iyan bekkan dol jaga. Iyan bekkani buyo jaga olode ba, iye bek pani bidire. Iyan bekkan ama jaga olode. Hoyekdine mane iyaniyo no tebo. Mane jikke ui indi goda mono bacche lunge mane. mono bacche. Se jagani o no thebo hoyek dine, bajene jebode. Arekbar tomare sunset-tun degang. Ei, puro mono hanyor lungi oi. Ei, puro dol mane sunset-tan. Hi guribo? Siyan hiyo hobo hai, topic to mane hono sej obar nei, guys. Judiyo mane mo video bot mane jempai judi mane hobar so, jo mane tumi comment section-ot mane likko, tumi hi hobar so mane future-ot mane hi gora jai, Chakmagun hudu jebak, hudu thebak, aro mane tomar hi goal age, siyani mane suggestion. Mane judi vlog-ko aro jagani judi mane thik po, mane like mari pariba, siyan mane toma ugure depend. Mui hono force nw gorim bile mane share goccho, like goccho, subscribe goccho siyani. Mui as a mane documentary video banangotte ai, guys. Karon mui mane ei jagano jekke ejong mane puro bahut mon hane. Gorot jebar loi mone nw oi. Mane jekke mane siyenot thakke mane hi hi elo mane, hi hi gora jiye ei jaganot, siyani mane monot udede mane. Siyani tumiyo mane feel guri pariba. Judi tumiyo mane tomaro mane hi oi monan judi mane iye oi, hi oi mon hani, ek dhoronor mane mon hani oyede ai. Goda mane ei sorane mane mada hiyede mane honge ai. Thik age, belok aro lak pebong next video-t. Bekkunore juju aro namaskar.